สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับสู่ Toilet Tower Defense ในตอนนี้นะครับ มันใกล้จะอัปเดตแล้ว ดูสิ อีกแค่ประมาณอะไรนะ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ1 ชั่วโมง 35 นาที ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอัปเดตก่อนเลย โอเค เก็บคลิปนี้ไปเป็นความทรงจำได้ เราจะเข้า Discord กันนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง โอเค เราจะตัดไปตอนเราเข้า Discord เลย โอเคครับ ตอนนี้เรามาในหน้า Discord Toilet Tower Defense นะครับ เรามาอ่านกันว่า อะไรครับ อัปเดตจะอัปเดตเร็วๆนี้การอัปเดตครั้งนี้มี Elite Rank and episode 73 Part 1 ค่ะครับในไม่ช้านี้ในไม่อีกกี่ชั่วโมงอีก2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เข้าใจอย่างนี้แล้วก็ไปดูอีกอันนี้นะครับเป็นการดูรูปภาพนี่ก็จะมีอันนี้เลดแรงนะครับเป็นแรงนะครับแรงสูงสุดก็คือแรงที่10นะครับแรงตันนะครับ100,000โอเคนี่อยู่ตรงหน้าทางอิเลสเลยครับไปทางอิเลสผ่านระหว่างจะไปทางอะไรนะเทรดดิ้งพลาซ่ากับไบซานีครับแล้วก็ผ่านไปอีกนิดนึงแค่ตรงเลี้ยวไปอย่างเช่นทางซ้ายนะครับจะเป็นทางเทรดดิ้งพลาซ่าแล้วก็อะไรนะครับไบซานีครับแล้วก็แค่ไปทางขวาก็จะเป็นSummon Unit ก็คือที่สุ่มยูนิตนั่นเองที่สุ่มตัวนั่นเองแล้วก็ตรงกลางนะครับจะเป็นทางไปอิเลสใช่ไหมครับมันจะอยู่ระหว่างทางซ้ายของตรงกลางของทางเข้าโหมดอิเลสเลยครับโอเคก็น่าจะมีแค่นี้มั้งไม่มีอะไรแล้วเนาะนี่ครับที่แลนทิกครับที่แลนทิกแล้วก็อันนี้ขอดูก่อนมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาไหมมีแบบว่าติ๊ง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 มาดูเรื่อยดูเรื่อยดิ้ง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 อันนี้ห้องพูดคุยครับไม่มีอะไรหรอกโอเคและคือในตอนนี้นะครับตัวที่จะอัปเดตมาก็คือจะมีอะไรนะเจ้าคาเมล่าฮูแมนที่เป็นร่างอะไรร่างที่มีไม้โถส้วมของคิริโตะที่จบศึกมาแล้วคิริโตะนอนตุยเย่แล้วก็ใช้ปืนแล้วก็จะมีไซแอนทิสที่เป็นโถส้วมโอเคนะผมจะพาไปดูนะครับSpeed, so instead of having to wait like an hour to get as far as you can on endless mode, you can get just as far in 30 minutes because it's going to speed up the unit attack speed by 2 and also speed up the toilet speed by 2. So that's going to make everything just go 2 times faster. But now for the new units, and like I said in the beginning, a toilet is going to be a unit. So the first new unit is actually the POV cameraman of the episode. This is actually the upgraded surveillance camera woman. So right now we have a lot of surveillance camera woman. Well, actually
really just 2. มันจะเป็น So ตัวอัป you เด have ต the surveillance ไอ้อัปเดต camera ของ woman. ไอ้ตัว Actually, นี้ I should type in surveillance. Or actually, no, because for the other one, I just named it minigun ตัวนี้ camera ครับ woman. Okay, so มั we น got เป็นระดับมิ surveillance ติ camera woman right สุ่ม here ใน as an ที่ epic, แซล and มอน then we got ปก minigun ติเลย camera woman right here as a ที่ต้องสุ่ม legendary. And you guys can guess what comes after a legendary. So the minigun camera woman แล้ว is ก็จะมี going to ตัว be ให a ม่อีก mythic. ตัวหนึ่ง Did I say minigun? No, the upgraded surveillance camera woman is going to be a mythic. ตัวใหม่ Now, ตัวห we นึ่ง might actually just call it mace จะเป็น camera ทาง woman ด้าน because she did have a mace in the episode, ไอ้ and that is a lot shorter ไอ้ than ที่ upgraded นี่ก็ surveillance คือ camera woman. ไอ้ Plus, ตัว she's probably going to get upgraded again, and then I อัปเกรด wouldn't know what to call ด้ว it ย after กำลัง that. เล่น So yeah, let's just call it mace camera woman. That is มัน a สามารถ lot โจมตีได้สองรูป easier. แบบเลย So mace camera woman is going to have a สองรูป jetpack แบบ and be able to fly at a จะ certain ยิง level. ได้ She also has 2 แล้ว guns ก็ on both arms, just like the สามารถปั๊ม minigun โถส้ camera วม woman. ได้ But she also has a laser on top. ยิง So จาก the แขนนะครับ lasers on top, mace and 2 guns mean that she's going to have, well, technically 3 separate attacks. So she's going to be able to hit them with the mace, shoot them with the guns, and shoot them with the laser. The lasers are probably going to be the highest range, 'cause, I mean, they're lasers, and the mace is going to have the lowest range of all the attacks. But this is going to be a pretty decent mythic. She looked pretty good in the episode, so she'd probably be around like 30k DPS in my opinion. Now, if we go to mythics right now, the ones that you can actually summon, the strongest one is the Titan Cameraman, the upgraded Titan Cameraman, right here. 49k DPS. And then there are some other pretty strongish ones that you can summon, like the upgraded mech is 28k, and some of the other ones go up to like 65k. That's the strongest, but that was for an event. So she's gonna be pretty strong, but what else is gonna be pretty strong is going to be the first toilet that is actually a unit. So right now the game is all these units, all of them are like cameramen, speakermen, TV men, other type of allies on the cameraman side, and then everything you fight in game is a toilet. But actually, there are a few things in game you can fight that are not a toilet, like the upgraded Titan speakerman when he got infected. Like we can see him right here. He's infected, so he is an enemy even though he was a unit. So this is actually kind of like that. So the toilet didn't really get infected, or rather the cameraman took over. So let me explain. So look at this. This is the scientist mech, and the reason why he's an ally is because if you guys don't know, the small scientist toilet is actually the normal scientist toilet. So this is what the scientist toilet really looks like. And then this is the scientist toilet whenever he's inside the mech. So this guy is actually a little big in game for some reason. I should probably make him a little smaller. But basically this guy was inside the mech controlling the mech. And of course the mech is a lot stronger than him because I mean he made it, added the parts to it, and this is like the actual mech. So basically what happened is the cameraman took over his mech because the mech is basically just a big toilet robot that can be controlled. And so it is on the cameraman's side, and it's gonna be a unit that อะไรครับบ้านละเบิร์ดปิดโฆษณาโอเคนะเราจะตัดไปตอนโฆษณาหายแล้วกันนะครับ just like the spider units, and it has 3 lasers, so the most comparable unit would probably be the camera spider, because the camera spider has 1 laser on the bottom, 1 laser on the top, and is movable. So basically he's gonna have 3 lasers instead of 2, and of course be a lot more powerful, because the scientist mech was basically the strongest toilet in the series up until like a few tens of episodes ago. He kept getting upgraded and then had some pretty hard fights with the cameraman. So he's gonna be a pretty strong unit. And of course he can't move super fast, so he's not gonna have insane speed, but this is gonna be a pretty unique unit. So those are the main things we're planning on adding in this update. The 2 new units. There weren't really any new toilets in that episode, but after we add endless ranks, it's gonna be a lot easier to get the farther waves, because as you guys